Nyapal duɔth ciɛ näk. Ko duɔth tin cia wä gua̱c kɛ jɛ min gua̱c kɛ ji̱ kɛ duɔth kua̱c jɛ. Ko duɔth jɛn kuɔ ko̱rɛk ni ji̱ kɛ dit. Ko mi tëëkɛ mi ci mi̱th rɛy diɛɛt. Dee duɔth i̱ la̱r dee duɔth i̱ jiök i̱ story nɛmɛ ciɛ mi̱th. Ko mi lat kɛ story ni. Kä ɛ cieŋ ɛ la duŋ cieŋ Nyaguäk. I think ka duŋ cieŋ mi nyäl dee i̱ jiök nɛmɛ. Kɛn wä kɛ rɔ, I think kɛn nɛmɛ cɛ wä kɛ rɔ. Ɛ ciɛ jɛn lo̱k i̱ kɛ ɣöö ci duɔth jɛ ɣöö ciɛ dee luäk ciɛ ji̱n dämaar. I̱ mëë lo̱k i̱ jɛ ɣöö nɛnɛ biɛ ka̱m warɛga divorce Nyapal. Warɛga divorce. Mëë kuc ɛ go̱o̱r bi dak. I don't think so te duɔth kɛ yaŋ kä ji̱ mi däk. Kä ɣöö duɔth i̱ ɛ jac. Cɛ ruli dee päl. An ɣöö ji̱n divorce bi jɛ ben go̱o̱r kä Australia. Ni ɛ ro̱l ɛmɛ. Mi däk yɛn raan. Ca kam ŋäni ji̱ paper ba ɛ ɣöö ɛn South Sudan ni ca jɛ ɣöö wec corruption. Ci raan divorce paper dee go̱o̱r ni gua̱a̱m ɛn anan kä jɛn ba kam jɛ. Ciɛ jɛn gua̱a̱ lar yɛ ciɛ dee luäk ciɛ dee correct ni ɣöö ciɛ ji̱n dämaar. Of course duɔth ciɛ dämɔɔr. Mi ciɛ kui̱c ɣöö kɛ yɛn ciɛ wayda. Mi ciɛ kui̱c. Ciɛ dee wä lar duɔth ɛ rebel. Ɛ rebel mɛ nakä nakä na thɛr tëë kɛ tet thi̱n. I̱ kɛ nɛy tëë la gɔ̱a̱r kɛ warɛgak kä jiök ɛ tɔ̱r gilɛ ko̱r kuacä continue. Nyapal. Jubɛ min tëë thi̱n ciɛ wecdan cɛ da̱k. Ram mi ca lar ɣöö ɛ rebel kä Riɛk Macar. Go̱o̱rkɛ jɛ ba näk. Duŋni ɣöö cä dee biɛt. Kɛn ji̱ gɔl bi ciök ji̱n ɛ bi biɛt. Ko̱mi tëë mi wä duɔth jek ruun. Bia ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ jɛn warɛgakdu min ci gɔ̱r. Ko̱mɛ kɔmɛ ni ti ca lat ɛ ja̱a̱ŋ ɛn ciɛ nɛn. Min ci wut in da̱a̱n ɛ gɔ̱r ɣöö gɔaa yɛ lɔ̱ŋ ɣöö lɛ yɛn raan lat kä rɔɔdun. Ci nɛ ya ŋäc. Dee nɛ ja̱l kɛ raan kɛɛl kä kui̱c nɛ yɛ ɣöö i̱ näk ɛ nɛy. Kä ni duɔl lath kä situation mi dɔ̱diɛn ɛ tɛ̈. Canɛ dee päl ni a gua̱a̱r. Kɛ ɣöö duɔth mi wëë li̱w ruun ɛ wa i̱ näk ɛ ja̱a̱ŋ ka wa jɛ kɛp. Kɛ ɣöö duɔth ja̱a̱ni duɔth ca kä Jubɛ Nyapal. Duɔth ja̱a̱ni kä Waw. Mëë cɛ lo̱k. Ɣöö bɛ te luk Riɛk Macar. Ca naŋ ni kä Waw. Thilɛ mi lɛlɛ kä Waw. Ca pek la̱tdɛ bä. Di warɛgak kɛn daan ben go̱r. Kä ɣöö duɔth ɛ rebel tëë näk nath kä ji̱ kä nɛy tëë ja̱a̱ŋ tëë ca näk kä kuay lual thua̱a̱n te duɔth kɛ yat thi̱n. Nɛy tin ca yiɛn kä Jubɛ Nyapal gɔaa i̱ gɔaa kɛn. Nhɔk kɛ. Nyapal tëë riet la lar kɛ Nuääri. La ja lar kɛ kä story. I̱ ɣöö tëëk nyam mi ci wä ja̱l i̱ mëë cɛ wä ja̱l. Jäl kɛɛl kɛn däman kɛn cɔwdɛ. Ca wä jiök ɛ lɛt i̱ biɛ ka̱m ram kɛɛl. Cuɛ lar i̱ cam ni cɔwdä kɛ ɣöö bɛ cɔw jek ruun. Kɛnɛ lar i̱ cam ni dämɔɔr. Nyapal. Ka̱n ŋa̱c. Ala yaŋ ca cuŋ duɔth ɔ yɛn ci gua̱a̱ lul yuel kä kuëndu. Min di duɔth naŋ kä sitin da̱a̱ yɛn ɛmɛ kɛ jɛ. Biɛ lar kɔ kɔn ci gua̱a̱ bi cuŋ. Mi ci lɔ kui̱c. Ni ɛ ro̱l ɛmɛ ni ɛ coming law, coming law la tëëkɛ paper. Ba yɛ go̱o̱r yɛn nɛy da̱ŋ rɛw. Tëë go̱o̱r yɛ rɔ. Ci duɔth ɛ wä lo̱k. Ci duɔth ɛ wä gɔany kä kumɛ. I̱ ɛ rebel i̱ kɛnɛ paper i̱ kɛnɛ thany i̱ kɛnɛ warɛgak divorce du i̱ kɛnɛ thany. Ɛŋu ɛ ken wä? Ɛŋu ɛ ken wä kä Jubɛ? Di warɛgakdu wä thany. Di bä dak ɛ lɔr. Kä mi däk ni di wä tɛt dɛdɛr. Ci dɛdɛr ji̱ gual tɛl kä. Di wä dɛr nɛy di kɔ̱kiɛn kä. Ci Nyaguäk. Ɔ, ɛn mi ba kɛ jɛ, warɛgak cakɛ jɛ jäk kɛ gɔaa. Kä ɣöö riöp ben bi tööl kä duɔth. Ba col kɛ ram kɛɛl kä yɛ yɛn ji̱ gual yuel. Cɛ bi wä gua̱a̱m rɔ̱diɛn. Kɛ ɣöö na ci naar bi näk, ci naar bi näk cuɔ̱ŋ baaŋ kɛ ti ca thärkiɛn ŋäc. Kɛ ɣöö duɔth ciɛ gɔany ɛ gɔaa. Gɔny in ci gɔny duɔth. Ɛ Kuoth ɛ biɛ jat kän ɛmɔ. Cä la ji̱n. Kä thilɛ ram ci käny raar kä ciɛ mo̱o̱ri ka kɛn ji̱ gual yuel. Tɛ cam kɛ ɣɔ̱ɔ̱ku. Kɛ ɣɔ̱ɔ̱ku ɣän cieŋ cam ciɛ Nyaguäk diaalä. Mi ca ji̱ kuɛn jɛn pal gat pal can something. Ɛn cikɛ ciɛ Nyaguäk diaalä a cuŋ tɔ̱. Ni ɛ kɛn ji̱ gɔal tɛl diaal bä ɣän ka̱n kä cuŋ. yɛn ciɛ ŋuacda. Ɛ ciɛ kui̱c kä ca gua̱a̱k kɛ kɔk ca gua̱a̱k kɛ yɛ. Cän ɛ bi bam nɛy diaal yɛn ji̱ gua̱l yuäl ɛ ciɛk. Bakɛ röm kɛ yɛ. Riöp duɔɔk bi wëë tööl kɛ min ci duɔl la̱th thi̱n. Kä ja̱a̱ŋ ba col kɛ raan. Ba col kɛ raan. Cän dee pal wä nyagua̱a̱r. Ko̱mɛ te kä Jubɛ gua̱a̱mɔ ɛ mi dɔ̱diɛn. Cieŋ ɛ daal ci bä raar kɛ dämuɔɔr. Thil mi naŋ na thi̱n. Puɔ̱nydɛ tëë ci lat ca ruac kɔn ji̱. Ci jɛ nyɛ pal cikɛ dee lat. Kɛ cieŋ mi la ja lar kɛ la ja kuɔmkɛ. La cieŋ kuɔmkɛ la tëë ti jiäk kä la ka kuɔmkɛ. Midia mɛ ciɛ jɛ la di̱t gɔal ɔ. Kä midia mɛ ciɛ jɛn gua̱a̱m ba na ŋa̱c thi̱n thilɛ luɔt. Ɛn cieŋ la kumɛ nyinkɛ jiäk yɛn ka gɔw yɛn kɛ yɛn ji̱ dhuaar ɛmɔ. Mëë ci ben kɛ lam mi cuali lam yual yɔɔr lam lul yuel. Mi daap cieŋ mi yuali nya cieŋ colɛ. Thil ram dee ruac yɔɔdu. Cieŋ mëë ci dee nhial rɔw naŋ thi̱n kä nɛy ɛ nhɔk ɛ yil yil dee nhial. Kɛ ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ yɛn ji̱ gual tɛl kä ŋuan yɛn ɛlɔ̱ŋ yɛn ji̱ gual yɔɔk. Ka̱n i̱ kɔn dɛm. Kä ka̱n i̱ jiök i̱ ɣöö min ci la̱t jiäkɛ. Ɛ täämɛ ci ka̱th in diɛn nyɔk kuëny. Ɛn ci duɔth ɛ guany. Ci duɔth ɛ guany. Ɛ jɛn kualɛ lar i̱ kɛ ɣöö ji̱n my friend bi duŋdä jek. Man cakɛ lat ɛ ɣöö ɛ duɔth. Pali kɛ ɣöö ɛ duɔth ca lät kä duɔ̱ɔ̱r kä Jubɛ kä rɔadɛ kä rɔadɛ. Mi wee te mi wa lät kä duɔth. Ŋäcni ɛ gɔaa gɔaa gɔaa. Ca bi ba bä. Ɛn dämuɔɔrɛ ci lo̱k ɛ bä rɔ̱ŋɛ kɛ ɣöö dee la̱th dee ba col kɛ duɔth. Ka rat dɔ̱diɛn ɛ ca jäk ɛ ba col kɛ duɔth. Ram ɛ dee guaak level ɛ dee guaak kɛ duɔth bakɛ jɛ la̱t. Duɔth. Gat dhi̱t ɛmɛdan cɛ jek kä Jubɛ, cɛ jek kä Salva Kiir, kä cɛ jek Wunit. Go̱o̱rɛ jɛ. Ni kä Jalap, ni kä Sudan. Cɛ jek kä South Sudan. Kä level ti duɔth thi̱n. I don't think so cɛ jek. Ram ɛ ci level duɔth copä. Bakɛ duɔth, bakɛ jɛ col kɛ jɛ mi wä duɔth te mi wee jek. Kɛ gɔny mi dan ci ran dee gɔny kɛ jɛ ro̱l ɛn ci ro̱l wee ɣaak ɛn. Kɔr ja̱a̱nä mi ci wee ɣaak. Nyɛ pal thilɛ ram mi leny rɛ ja̱a̱nä. Kɔn kɛ kɔn kuay ja̱a̱nä. Puɔ̱nydä ɣaar wec daap ɛ ja̱ŋ. Manɛ ja̱ŋ. Kä ti lät ja̱a̱ŋ kɛ cäŋ kɛ dee support. Kä ɛn kuɛn ja̱a̱nä ni mɛ ta̱a̱ gaat thi̱n. Kä cien wi̱cdɛ dee wä bak thi̱n. Kɛ ɣöö nam mi cikɛ coth kɛ rɔ̱ wec ba kä tui̱t kɛ wec ɛn jäl kɛ kɛ. A Baibol ɛ tui̱t duaar kɛ kuäk dɔ̱rä dɛ. Ciɛ mi dee na rɔ̱ wä deserve kɛ jɛ. Kä ɣöö i̱ bi raan bi rɔ̱ wä naŋ kä ti ca liŋ. Da̱kdu dee ciöm ni wä kɔn kɔn ji̱ gua̱l bi ciöm. Kɔn nɛy ti thil yaŋ kä ji̱. Kä thil ŋu. Ŋu naŋ nɛy rɛy däk kä dumä. Kä ŋu naŋ duɔth rɛy däk kä dumä. Mi ji̱n ram di pɛy kɛ bin go̱r ni kä Australia. I̱ go̱r kɛ di bä pɛy puɔr. Kä ci jiɛn kɛ ciökku a bi wä. Nɔmɔ dee jäŋni. Kä lar ciɛ muɔɔr jɛ kän da̱k bä kä kän i̱ cop bä. Kä ŋäc ŋuɔ̱t ɛ ro̱l ɛmɛ ci ben ɛ ro̱l ɛmɛ ŋäc ŋuɔ̱t. Kä ɣöö thilɛ da̱k mi di la̱t. Gua̱a̱th mi kän i̱ pɛy puɔr ɛ tha̱a̱ny. Jɛ lar ji̱ cäŋ ɛ kɔm mi lɔ. Tiɛ kɛ pɛy puɔr. Mi la tha̱a̱ny. Ni ɛ thäp rɛɛt dan tëë kɛ pɛy puɔr mi tha̱a̱ny. Ca da̱k wi̱i̱ a ti bööth mi ca ji̱ ca kuɛn puc ɛ jɛn kuaŋ pal ɛ tëë ɣɔ̱k ti ba loc jɔk. Dee a go̱r yɛn ɣöö la duɔth ɛ ber ɛ cän warɛga dee thop ba. Duŋ ɛ wec mi ciɛ wec kɛ rap ciɛn ɛ di yɛ lar nɔmɔ. Kɛ ɣöö ku duɔth ilɛ ko̱rɛk kɛ dit. Nyapa. Kɛ ɣöö jiök kɛ ji̱ i̱ dit ɛmɛ cɛ rɔ glot. Dit ɛmɛ di yɛ lɛl nɛ, di yɛ lɛl nɛ, ji̱n ca ji̱ dee ko̱rɛk i̱ ciɛ dee muɔɔr, duɔth ciɛ dee muɔɔr puc. Ciɛ dee muɔɔr. Kä niɛn dee muɔɔr. Ci ŋu lät kä jɛ mi gɔaa. Dee ji̱ lueek ɛ lam. Puɔ̱ny lam lul dee ji̱ lueek. Lam mɛn ca yɛ dap kɛɛl ɛ lul yuel kɛnɛ Nyacuŋ. Dee ji̱ lueek. Cɛ ji̱ dee luäk. Cɛ ji̱ dee luäk. Kä ci ka lar wi̱ciɛ nyuuth. Ɛn ɛ jɛn ɛn ba bä lat ɛn ɛmɔ. Cɛn bä kɛ gak kä cɛn bä kɛ ŋu. Duundɛ bidio di biɛ jek. Mi wi̱i̱ kär ka wi̱i̱ te di biɛ jek. Loc ɛ math mi wi̱i̱ loc jek guan wä jek. Ko̱o̱m mi nɛmɛ jɛn ɛ näk kɛ nuɔ̱ɔ̱ri na kɛ jɛ. Ɛŋu ca jek ɣɔn guany kɛ na. Kä thil mi ba jek thi̱n. Ma ji̱n di na bi guany ni ka Australia nyɛ pa. Ŋu cakɛ päl ji̱ yio̱o̱ni tin go̱o̱r kɛ yio̱w kɛ pa̱ny nath. Kɛ jɛn in dee la̱r ji̱. Ca gua̱a̱. Dhɔr Ciɛ Nyaguäk bɛ da̱k. Ci da̱k dee nööŋ ɛ tɛmɛ mi wä kɛn ɛ kui̱ lat kɛn cieŋ guuri. Cɛ da̱k. Cɛ da̱k. Tëë ti ŋuan ti liac kɛn ɛ ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö naŋ kɛ mɛ wi̱i̱kɛ. Ɛ naŋ kɛ mɛ wec gaŋ gaŋ ciɛɛnda. Cual kɛ jɛ wec yuel. Nyapal tëë ti ŋuan ti bi ben ɛ jiäk. Riɛl kuɛɛndan riɛl kulaŋ bi cu. Muɔckɛ jɛ kɛ ji̱kɛ wi̱i̱ muɔckɛ kɛ kɛ ji̱kiɛn. A jɛn ɛ cia go̱r. Cɛn a go̱r baba. Cɛn a go̱r baba duni ɣöö la̱r ni ji̱ ɣöö duɔth riöpdɛ mi wëë wä tööl kä Jubɛ. Kɛ riap wulän ciɛ la̱th thi̱n. Cia rɔ̱ŋ thi̱n. Yɛn ji̱ wal wul cia rɔ̱ŋ thi̱n. Ca bi lat kɛ thok. Ba raan näk. Dhɔrun. Ca bi lat kɛ peace. Ko ciɛ la raan kä thil ram ci ben dhɔrun in tɛmɛ ɣöö Nyapal min ci lat kä gat kulaŋ i̱ mi jiääk. Nyapal cieŋ la ja jiɛkɛ. Kä dhɔr ciɛ mɔɔr i̱ gɔaa lɔ̱ŋ rɛy tekä. Köömi ka̱n i̱ daap dhɔrun. Ci wut ɛ ci jäk gɔɔm ci kuɛn ɛ cɛ ji̱ dee wä jäk. Gua̱a̱n ca ji̱ daap thi̱n ɛ very important. Ciɛ wut la very important. Mi jäk yɛ walɛ ɣöö jɛn ni bi nam kɛ problem ni ikɛ ka̱n da̱kdu tha̱a̱ny da̱kdu ci nɛy dee ben tha̱a̱ny. Kɔn ji̱ gua̱l bi ciök thil nɛy ŋut thi̱n. Thilɛ kɔm naŋ nɛy thi̱n ɛ tɔɔl. Kä mɛ ciɛ lar gɔaa. I̱ cua ŋu nök i̱ cua warɛgakdɛ wä lo̱k i̱ ba tha̱a̱ny. I̱ kɛ High Court. Duɔth ŋi̱i̱c te position an dee yɛ bɛ moc kɛ lat ɛmɛ. Dee yɛ lɛp kä media i̱ duɔth i̱ ba näk i̱ ɛ riabol. Duŋ kuay lɔc thɔn cä nanɛ. Nani. Ci gat wec lam ni te rɛc ɔ. Kɛ duŋ kuay lual thua̱a̱ puɔ̱t ka̱a̱k ni aniɛn. Kɛ duŋ kuay lual thua̱a̱. Ɛmi di wä nyac. Ɛŋu cia jɛ ŋɔk kɔn yɛn a. Iŋa kɛ yɛ riabol ɛŋu cia jɛ thi̱n ɔ. Mɛn kuth yɛn wec kɛ jɛ. Ɛŋu. Ɛŋu ci yɛ jɛ kɔ. Ɛŋu ci raan biɛt kɛ biɛt ɛmɔ. Ɛŋu. Ɛn ɛ jɛn ɛ la̱r ɛ ji̱ Nyagua̱a̱r. Jɛn ɛ la̱r ɛ ji̱ kä ba ŋa̱c ɛ gua̱a̱c ciɛ Nyaguäk i̱ min ci Nyapal ɛ la̱t kɛ warɛgakdu ca nɛn ɛ wäl kɛɛliw ga̱a̱cni na kɛ min ci tuɔɔk kä ji̱. Kä thilɛ ram ci ben. Cä liŋ ni duɔ̱ɔ̱p kɛ la kä ruaadɛ duɔ̱ɔ̱p kɛ la kɛ jɛn ciɛ lɔ ci tɛmi cɛ lar. Bit kɛn a̱ kɛ cieŋ ku kɛn guleni diaal. Cɛ kɔn lot. Ro̱l kuay lɔal thua̱a̱n thilɛ ram mi ba pal yɔ̱ŋ kɛ pa̱ny nath. Thilɛ ram mi ba pal yɔ̱ŋ kɛ pa̱ny nath. Ba ram mi luɔc gua̱a̱m bee thi̱n. Bi ram mi nyuur kɛ nyuurɛ. Nyuur na te ram mi kɛ nyuur ram mi kɛ tharɛ. Kä kuay lɔal thua̱a̱n thilɛ ram mi nyuur kɛ jɔ̱ŋ ŋak. Kɔn nyuur nɛy wec ɛnan ci nɛy nyuur kɛ jiök nath. Kɔn ci gual bi ciök ci nɛy nyuur kɛ jiök nath. Kä kuay lɔal thua̱a̱n ka kä dhuɔt din ci nɛy nyuur kɛ jiök nath. Nyuur nɛy kɔkɔ kä mi lot nɛy ɛ thi̱n. Ci nɛy nyuur kɛ jiök nath. Nyuur nɛy kä mi ŋäc nɛy ɛ. Dee yɛ lo̱k. Ni ɛ mandɔɔni ti ci puɔ̱ny jɛ puɔ̱ny ɛ pal i̱ ji̱n ca ji̱ dee ko̱rɛk. Ti muɔt dɔŋ thi̱n inu. Ma dɔŋ ɛ gɔ̱diɛ. Muɔt dɔŋ ŋa. Ɔ Nyagua̱a̱r cɛn bä kɛ ti diaal ti. But min ci la̱t ɛ jɛn ɣöö duɔth. Pali. Ɛ duɔk röpdɛ ci tööl. Mi ci duɔk röpdɛ tööl ciɛ ŋa̱c ciɛ mɛth thap agɔaa agɔaa. Bakɛ ram mi gɔaa mi lurɔ kɛ duɔk dhɔra. Ai ai. Duɔk ley di̱t. Ciɛ tuut thɔl thɔl. Bakɛ ram mi lurɔ kɛ duɔk bakɛ jɛ kuany agɔaa. La̱t kɛ jɛ kɛ ŋu, la̱t kɛ jɛ kɛ piny, la̱t kɛ jɛ kɛ nhial, la̱t kɛ jɛ kɛ ŋu, bakɛ bi kɔn te ni thi̱n. Bakɛ kɔn la̱t. Cɛ kɔn lot. Cɛn ci gual yuel, cɛn ci gual tɛl diaal bä bap. Cɛ kɔn lot ɛ gɔaa. Mi ci gaat yuel ɛ käp ɛ nɛmɛ duŋdu mɛ. Ɛ ca ji̱ jiök duŋdu kac. Nyapal, ci na dee ben cuɔk, ci na dee ben cuɔk, ci na dee ben puɔt jiath. Ciɛ thuɔ̱k. Kɛ kuën mi cia päth kuën, ci na dee ben puɔt jiath kɛ jɛ. Ɔ ku ca dee ka̱m ni kɛ ciɛ Nyaguäk diaal. Dee kɛ rɔ̱ŋ dhɔrun. Ni a kɔn. Ni a kɔn nɛ di ci da̱k ti. Ci nɛ duɔth ɛ jiök i̱ bi nɛ moc kɛ pɛy puɔ̱r i̱ kɛ ɣöö ji̱n dämaara te nɛmɛ nɛnɛ. Ci nɛ dee la̱t. Kɛ ɣöö jɔp ɛ jɔp. Ɛ la̱tdɛ kölö. Ci nɛ dee puɔth kɛ ca nɛ dap kɛɛl ɛ duɔth. I̱ leni nɛmɛ. Ɛŋu cu cieŋ a cia kui̱c ɛŋuɔ̱t ka Australia. Kä wä thilɛ di bo̱o̱th pɛy puɔ̱r i̱ dee thany te gua̱n ni ka Australia ti kä kɛ Jubɛ. Ɛŋu cu lät nɔmɔ ca gua̱a̱r. Ɛŋu cu ɛ wut kɔl ɛlɔ̱ŋ nɔmɔ. Ɛŋu cu di̱t ɔ. Kä ji̱ kɛ diit mi kua ji̱ lɛ ko̱rɛ. Ɛn diit mi ciɛ ca kä tiɛɛk mi guɛc kɛ rɔɔŋ kä ni lat kɛ guecdɛ ca ji̱ dee jiön ɛmɛ cɛ rɔ dee lot. Daa jɛn ɛn bi luaak lo̱ny kɛ jɛ. I̱ ca ji̱ dee lat ca ji̱ dee luäk. Ak jɛn a lar ji̱. Ji̱ Facebook, sorry about that. Cän bä kɛ gat dun tiek ti cäŋ tiek ti cä la bar. Ti ti kɛn nak Nuääri ti la Nuääri a pal kɛ ɣöö nɛ ba ti jiäk ba kä latdɛ. Kä ba kä pal thi̱n. Cä guɔ. Nyapal Lul mi cakɛ biɛt kɔn ji̱ dhuaar ɛmɛ. Irun mi ci duɔth ku lak jɛ tɛm mi ciɛ näk kä Jubɛ. Dee lar ɣöö ca näk ɛ ja̱a̱ŋ. Kuackɛ min ciɛ näk. Kuackɛ jɛ ram mi ca gɔɔny ni jɛ kɛ mi ca jäk ɛ gɔɔny na rɔ̱diɛn. Ɛ jɛn ɛn ba ben go̱r ɣöö ba ŋa̱c ɛ nɛy diaal mi wä duɔth wä jäk ɔ. Ɛ thok Nyapal Lul. Kɛ ɣöö cɛ duɔth lar ɣöö ɛ riabol nɛy tëë na̱kɛ. Kä Nathɛr ja̱a̱ŋ tëë na̱kɛ kä Nathɛr te duɔth kɛ te thi̱n. Kɛ nɛy tëë la ruac kɛ Tɔ̱r Gilɛ. Tɔ̱r Gilɛ mi ci te wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bi bä ruac ni jɛ cɔr ni. Nyapal. Gat ciɛ mi nyät tëë ca thuk kä Nathɛr ci lɔcdu jɛ thi̱n. Gat ciɛ mi nyät tëë ca thuk kä kuac lɔc ci lɔcdu jɛ thi̱n. Dee kɛn ji̱n lɛk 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 lɛk. Ŋu go̱o̱ri pɛ cäŋ ram mi ciɛ lar i̱ ji̱n kän da̱k kä kuaŋ pal ŋu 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 ti kɛ ŋu thi̱n i̱ cɔwdu jɔk kä ci nyuur. Ɛŋu ti dee der kɛ nam? Ɛŋu go̱o̱ri? Kä di nyuur kɛ nyuur ci lɛ ben kä first world bä. Thil ram bi deserve. Ɛ lɛ ŋu? Ɛ mi go̱o̱r ɣöö nɛnɛ ɛ bi na gɔany kɛ jɛ kä kumɛ. Yɛ riabol. Ɛŋu ca jek ɔ yɛn a? Ca liŋ cäŋ ɛ gɔany kɛ na. Ca gɔany ma ki̱n jɛ jɛ ni ɛŋu nɛmɔ? Ɛ jɛn thok duël ɛmɛ ca jek ɔ ba ji̱ kɛ thuk i̱ ba ji̱ kɛ kam ja̱a̱ŋ. Jɛn thok duël ɛmɛ. Thok duël ciɛ mandiɛ. Kän gɔaa. Cɛ bi lät. Cɛ bi lät. Ɛn a jɛn a dee lar ji̱ kɛ ɣöö message dä biɛ jek. Nyali dööl bi rɔ gɔaa. Ber kɛ riet ti gɔaa mi wi̱cä wä loc kä wi̱cä päl kä ŋuäni jɛ. Kä lät ni mi thuɔ̱k ci jek ɔ. Kä puɔth in dan go̱o̱ri jɛ biɛ cuth biɛ lar sorry. Ka̱n a lar i̱ duɔth i̱ ɛ riabol cɛ te ni ŋak. Kä kuac luɔl thua̱a̱n. Go̱o̱r nɛ bi nɛ nɛn. Mi ken yɛ lat. Bɛ ŋot ti kɛ dɔt. Bakɛ guic kä min bi duɔth jakä Jubɛ. Duɔth mi te rɛy ja̱a̱nɛ wi̱c a la rɛy riabol. Mi te ni kä waw. Thil thirikɛ mi bäkɛ jɛ kä Jubɛ. Wi̱c a la rɛy riabol tëë näk nath kä riɛm kä ko̱r kuac luath thuan. Kä dee ciɛ mɔri biɛt. Dee ji̱ gual yuɛl biɛt. Dee kɛn ka̱k ga̱c. Dee kɛn kui̱ci ci na kuɔth. Kɛ nyi da̱ŋ di ti ci da̱k kä ca dɛr kɛn nakä. Ŋu dɛr nakä mɔ? Kɛ ɣɔɔku ti ka̱n lar ba kä da̱k kä ti ba kɛ yɛn. Ɣɔɔku ca kä da̱k kä ti fa kɛ ci rak kɛ yɛn ira. Mɛ kuɛn ji̱ ɛ kuaŋ pal ɣɔɔku ca kä da̱k ci rak kɛ yɛ ciɛ nyakuɛ. Mi di̱i̱t a bi cuɔ̱ŋ mac kɛ jɛ walɛ. Ca gua̱a̱. Ɛn ni ci kɛ nɛn kɛ message ni ja̱a̱n. Mɛ lar kɛn ɛ mɛn gɔaa kä yɛ ɣöö lɛ yɛ raar lat kä rɔɔdun. Ɛn ni bi kɛn action ku naŋ. Duundɛ cɛn dee pal wä. Ca gɔaa. Cɛn dee pal wä. Ŋäcni ni jɛ ɣöö mi wä duɔth. Ku laŋ bi cop tiöp di tööl kɛ jɛ mɔ. Canɛ thuɔ̱k ɛ yɛ cɛ thilɛ kɔn mi cual nyaŋ thilɛ ɣöö nyakaŋ. Canɛ thuɔ̱k wi̱c inda. Mi ɛ rɛy Jubɛ bä rɔ riɔ̱k thi̱n. Ɛ thilɛ wec mi dɔ̱ŋ. Kɛ kɔn diaal kä Jubɛ. Kɔn diaal kä Jubɛ. Kä ro̱l buny kɔn diaal thi̱n. Rɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Ɛn ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛ ji̱ Facebook bakɛ message pal lul. Ɛ jɛn ɛ dee la̱r yɛ thil ti ŋuan ti bä lat. Yɛn i̱ diaal ti ci ben a lɔcdä tɛth kɛ nindun. Ɛn i̱ cɛn bi wä lɔ̱ŋ bä pɛk inɔ. Bat wä nyɛ pal wä luny jɔk kä bɛ wä jɛ bɛ loc kɛ luɔcdɛ kɛ luɔcdɛ te thi̱n ɔ. Bi luny jɔk. Kö na ca na bi näk, ca na bi näk. Kɛ mut mi thɛtaŋ. Nya pal ci riet mi gɔaa lar nɛ jɛ la ba lar nɛ näk dee muɔr kɛ thakin. Mi cɛ nɛn. Ɛn ni ci duɔth näk kɛ thakin mi cɛ nɛn. Ci duɔth näk kɛ thakin mi cɛ nɛn ɛn tɛ. Ɛn ni ca gɔaa kä ji̱. Ɛ jɛn ɛn göörä nɛmɔ kɛ ɣöö message cia nɛn cɛ ja̱l kä Facebook. Ɛn raan bɛ nɛn cɛ nɛn kä cɛ nööŋ nɛn ɛ gua̱a̱th tɔɔt bat ci Facebook kul te ta̱a̱ mi di̱i̱t. Bi raan ɛ wä jäk bä kä post dä. Bɛ wä jäk ɛŋu latdä kɛ mɔ. Ɛ jɛn ɛmɔ. Ruacɛ kɛ nɛy ti ci rɔɔdiɛn jäk. Tin cual kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ rɛɛp wuli ca na näk kä Nathɛr a lo̱ näk Nathɛr. Ca wuɔt. Ca wuɔt na luaak kä jɛ kä ca wuɔt kä naath. A lo̱ ɛ mi ba thuk naath. Nɛy ti ci rɔɔdiɛn jäk i̱ ba naath thuk kɛ duŋ Nathɛr. Ca gua̱a̱ ɛ mi ciën ɛmɔ jɛn message ɛn göörɛ ɣöö bia lat. Ɛn raan a ciɛɛrɛ ram mi pɛrɛndɛ a ciɛɛrɛ kä go̱o̱r jɛ ba liŋ nɛy diaal. Kä ba liŋ ram mi ca dap mi cual i̱ wut mi cual i̱ yual yɔɔk. Go̱o̱r jɛ ba liŋ. Kɛn diaal. Ɛn message ɛmɔ mi ci kɛn Nyapal mi ku kɛn kɛ ignore ci Nyapal jiɛɛn wëë thuk duël ti kɔ̱kiɛn. Kɛ ɣöö ku kɛn Nyapal ignore ci Nyapal jiɛɛn wëë thuk duël ti kɔ̱kiɛn. Bakɛ ciɛɛrɛ jɛ. Mɛ kɔn bä kɔn nyier wal bi ciök bakɛ bä nyɔk a jiɛn bakɛ wä thuk duel tin kɔn bä tuu. Ciɛ thuk duel gual yuec a kɔn lut bakɛ yup puɔt ni thi̱n. Ya mi ca Nyapal ca allow kɛ wä bä wä thuk duel tin kɔ̱kiɛn mɛ kɔn. Banɛ allow dhɔra bakɛ wä thuk duel tin kɔn.